Yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, faˍ leh gu hehˉ taˍ mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve le mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti le awˬ kaˍ awˬ nyi aꞈ kehˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi le yaꞈ nyi taˍ loꞈ e ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ kuˉ hteꞈ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ภาคอีสาน leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh, teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve naˉ เปอร์เซ็นต์ 100 ve aꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'o, ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ, 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve aꞈ 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le. Ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ leh laˬ maˇ k'o le, ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi shu aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law mehˍ. 40% taˍ leh 70% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ le tehˆ g'a taˍ ve 40% taˍ leh 60% ceˇ. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai leh 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ. Teˇ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o lehˬ, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ hk'aw k'a hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ leh g'a hpaw tawˆ la ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve le yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve mawˇ yehˇ hkeu teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Leh awˬ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le iˉ kaˆ lawˬ luˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ biˇ siˆ tawˆ la leh le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ laiˉ จังหวัด laiˉ อำเภอ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ leh, yehˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ k'oˆ a ve law le hk'e k'o gu hehˇ leh faˍ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 60% ceˇ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา leh awˬ จังหวัดน่าน chi teˇ taw hpawˇ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก maˇ k'oˆ จังหวัดกำแพงเพชร le อุตรดิตถ์ hpawˇ จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 100 ve 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ la chehˇ awˬ ve yoˬ. 7 ha pa taˍ leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ kaꞈ haw ve awˬ shaˉ tuˉ k'oꞈ maˇ yawˇ ceˇ mehˍ le. Haw chi haw moꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hawˉ lo haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve htaꞈ pa taw haw chi haw moꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hkiˉ leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o hehˆ puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ taˍ cawˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ cehˬ tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ จังหวัด laiˉ venˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ lawn peuˬ te taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.